Mesin ini terinspirasi dari ATM-nya di bank. Bersama tentu Dirjen Dukcapil, dikembangkan oleh Pak Dirjen, beliau maka lahirlah ADM. Sementara ini sudah 7 adminuk yang bisa dihasilkan oleh ADM tersebut. Dengan teknologi dan segala inovasi yang kami lakukan, tentu masyarakat yang diuntungkan. Cara memudahkan gitu masyarakat dikembangkan dengan sistem online, dalam arti tidak ada lagi kutipan, tidak ada pungli, dan tidak ada lagi calo. Ya alhamdulillah bisa berhasil, dan saya bisa menyatakan boleh 100% lah gitu ya. Jadi cepat, jadi saya pikir sih ya ini mempermudah ya. Dan mudah-mudahan di mal-mal lain juga dipasang dan bisa memberikan layanan ke masyarakat ya. Ini bagus terobosan dari Dukcapil ya. Yang jelas ini sangat memudahkan ya. Jadi untuk orang-orang yang tidak punya waktu untuk mengurus langsung ke kecamatan, kita bisa langsung melakukan pendaftaran online saja di rumah, kemudian langsung datang ke teras kota.